Neli men ke Jiren Ingti, Roton Ingti akorte lo. BJP bomlo, alang ta BJP bomlo. Bonta hala BJP kedunji pu ahut abang ke ne kakleng lo. Bang kethom thilot lo, bang krehini atum akorte. Alang bang nanghanglo BJP dun nang pulo dunlo. Alang klem ta klemdunlo, EM ta longlo, ya ta longdunlo, seta aphi abang ke ako Congress dunthu nang pu abang ke ako neliphan nanghanghe. Kosonlo ma ik, hapu kechokchedetlo Congress dun nang pu nanghanghe. Lasi neli ta langdunbomlo Congress pen ajoine mo pen yo sar Sunil Tisso pu asonsi Congress pen sung-ipik pu, sung-ipik. Alang ke Diphu chepachong ahem dolang, ne ke Diphu te ne hem ave. Ehem do, ne mutu ahem do, ite ekor phihai hem laise. Amat neli vangno. Amat kasiksak. Halaso ahut kesung ahut kachethu kachethat pini Kaskom Congress atum amat ha Jorhat hospital loksi bangphli bangpho si kechelang chiklo jon thom riap den. Pai vedetlo, dothai ave ha solan kesung. Non la BJP government ahut la-an kejoi pen dunde pulote kachoi lang ke lake. Dei, ne mathadamlo, netum arong along ta ne ke BJP dun nang, ne lo nang support pe ta dun nang, dun nang pu haidetlo. Karon neli ke, neli rong minong kali. Dak Chokihola pen ha Romohar ke 15 kilometer lo la. Neli dak ke piso en mati dak longle chenam mata. So jo sar, suri ti so ke hai, ahem rai dudunkok. Amatsi organize hai dia. Marani si, hopta isi hini aphrang le nangjo plum amat te kechehok onglo. Lapu kuli te sar long dam na. Puri. Tata nani lo, netum vanglo, chingvailo, lahai atum pen chingvailo, ani si lahai atum amat pondetlo. Pondet amat, anke ne ta ilong long ni arong, dak arong kedun kedun, erdang poti ekdom ining kithi pen do. Komatsi laso sar vang ha meeting nangdunde abang ma, laso arni ke gaonbura ta kopine kesung keduk kepho ta gaonbura ta hadak rapdun longle pu parai det masi nangdun ke nangdun laplo. Lata kipu paso daklo. Lasi ning arongpik, lasi korte pu aling si, la Congress pute la sob korte bangkep ta Congress et ke un-elo, la BJP pute korte bangkep ta BJP et ke un-elo. Lasi Roton ke amu pina ke Congress president po Karbi Anglong pu jiren ma bisari pu nangpubom pute neli ta klem athai avedet po. Lasi nanglitum aphan choningri-lo, ne sar abang aphan ining chethepik, karon ha Borpung Tarapung an ketun ok imung ta neliphan nangketon. Dei. Amat neli abang ok an thik lap sar nangli lere. Hadak amonit atum neliphan nangphere. Ne kedo klem ahe. Bonta hal arthek anglong lo ingtuipik hadak phone ro. Hadak karlu ahut amat sar aphan phone kuri dam amat ne bang ave aphi an pangjar laplo anke. An chomu-elo, tang chomu-elo. Anke netum bang vangjuilo, success detlo, akam ta sar vangvedetlo. Neli mathalo, laso an pangjar airport sar kani thi por Borpung Tarapung akam ke kai sita le klem thudet ubom si mathalo. Bonta alang ke plan kangjar mathathe si nonke Borpung Tarapung rong ako program ensi ako hadak meeting dodamsi bhari meeting neli si an kemunglo, ok nutun kephilo, ketelo, kepilo. Anke nangkachevoi ahut pichiplanglo, ingting tanglo. Arve thepik. Haladak Borlangso along inut asarpimar, phinu kepandam amat areng asese, oso chopathe. Amar haladak amar alang abangke phinu kepandam amat akeng bapong. Amar lapu iti ham. Catholic asarpimar atum arjulongsi hadak Diphu pen ajat anam ardom dam dola kereng relo. Oso asarpi mo oso mahang thek thipo ko. Oso mahang theklo chiklo thom phli apha. Aphi ke oso achero banghini thita thithe. Ha chiklo thom phli akeng dam tokta ahut sar abang ha Borpung Tarapung abang abang hadak si gari dam ahut amat kasili amat dak si to damdun. Atomo abang arjulong amat arjulo. Kanjinso amat. Ha oso oso la-an kelangno ta alang arbak damdetlo. Arbak damdet amat nangtum sungpiklo di pu sungpiklo. Amat hadak ta poisa sari pho pilang. Anta kalilang. Mo dikdar te ik jiran along dangmon, hani along vang-oi pusi pungkang. Anta alang chini, kevang akeng pen kevang, bor-i bor-a Roland ahem pu Congress ta chini lake. Ta Roland ahem si bu si hadak si sak ajun ta. Lasi ala abangke, alang along damlo bo pote, application pakkep le pon ita, la BJP ma Congress ma AICC ma pi ajat arjuje ketok ma ketoklo lake. Lapu laso sar aphan kachinghonpik. Lasi nelitum ta la-an kesung pen pulote kopisi kedo dia ta. Laso nelitum aphan korte sunir pen nelitum arni kangsanglo te hem kechebon sera. Pima, hili asong alen, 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 alen si kedam. Damone, dhok damone. Non Borpung Tarapung jo tovar jo company atum abang keklem keklemlo pina la. Lasi ning arongpik, hai ning arong pen ajoksi, arnisi, to ani ba nangkedun jo la korte president pen chenglok hala Debasri ta hala ta leader lo lo puta netum kedun netum halaso BJP a president ke Congress a president neli ke neli palong VDC a chairman lo. Hala abang ke BRCC lo. Anta VDC a chairman ta neli. Ako hala president ta neli anta halaso ahut. Halaso sakori ta pipiklo. Sakori kipi pen kejoi ta kali. Sita sakori so thangta le ave. Lasi non abang ke development ta nangklemdetlo, ining arongpiklo, lasi neli ta non anta akai ta neli along neliphan meeting nanghanghe pulote neli ke nening oipik. Pona mane meeting along lam than ingtungpik dei. Dei, lam than ingtungpik. Lasi sar abang vang pulote, korte Sunil Tisso aphan ta phone nangkoripo, nephan nangkoripo, ne dunlongpo, akai ta anchora petpo, ning arongpik. Pen ahut sar along sung-ong, sung-ong pulote neli hala konane, erong abang BJP nangdun lapo pupo, laso tovar 1 kilometer do tin, itum akai ta kedam, akai ta kedam, mena bonai pidet tha po. Ko-anlo, JCB nithom nepi nai po, chohangdet titi. Akisik sak le halo. Akini kini, ne arta ta 72 half dokoklo apot. Kehang le therak le dalo hangdet titilo. Lasi neli ke ne orthai ta avelo. Neli ke arnisi la korte atum nangkedun an pen ning arongpik, anpar ning arong ke dok along thai avelo, sar aphan chikithipo, lapen ako non election apor ke chibok thap chibok phru akam ave. Dei, amuk hem chikim nana crore, nana crore, aphrang phrang akeklem atum ta crore, crore ta kimbomlo, robor ta chibomlo. Sita hala ke puthai ave ma. Lasi hala kebok atum ta hedi. Arnam ketok do. Amek arlo theklong nangke thek un-e le. Akorte amek aduk sup si thek lam thekpo ma pu. Matthew 7:1 along hadak ketok do. Arnam si ketoklo. Amek arlo theklong le thek thek le akorte amek aduk sup nangthek lang pu thek ma. Lasi hala. Kuparla hala opposition party atum ta amek arlo aduk sup theklong thekdet tha. Ansi sar aphan ta amek arlo atheklong hekthekpo. Lasi amena kechokche dokok ta sar aphan bok rek ale ulo kadokave keja atum aphrang aphrang leadership atum anta lasonsi abang hem chikimbomlo, klembomlo, robor chibomlo. Non la election mele apor ke lake che-orthap ke thangta le avelo apotsi netum neli along abang ke mathari, hadak abang ke netum non du abang ke BJP si haivekji pusi ne kethelo. Lasi neli ne uthai ta avelo, kechokche dan dia tha media korte atum aphan kardom.